Лаҵарамза 21 Кавказ иқәынхо аиашьаратә жәларқәеи аԥсуа-адыга милаҭқәеи рзы итрагедиатә рыцхәны иалкаауп. Илахьеиқәҵаго амшқәа рзы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа Кавказтәи аибашьреи 19-тәи ашәышықәсазы амҳаџьырра ихнарҵәаз ҳџьынџьуаа ргәалашәара иазкуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки афонди рыбзоурала Аҟәа ихацыркхеит Кавказ иқәынхо аиашьаратә жәларқәа ргәалашәара аҳаҭыр азы ашьапылампыл маҷ азы аицлабрақәа. Иҳаҩсыз ашықәсқәа раангьы, сынтәагьы иахьатәи аицлабраҟны рхаладырхәуеит ҳџьынџьуаа ирхылҵрыз, рхылҵшьҭра назыгӡо, нас ирхылҵыз аҿар ахәыҷқәа. Урҭ азыҟаиҵоит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аҟны аус зуа аспециалист хада Тимур Матуа. Агәыбылра дуӡӡа, аинтерес дуӡӡа, азҿлымҳара азуны иазыҟаиҵоит ҳҿар иахьа абарҭ арепатриантцәа ргәыԥ ҳәа ркоманда заҳҳәо. Атурнир рҽаладырхәит аҳҭнықалақь акомандақәа хәба, Гәдоуҭатәиқәа ҩба, урҭ рыбжьара иҟоуп ҳџьынџьуаа ркоманда. Ашьапылампылтә ԥҟарақәа инарықәыршәаны акомандақәа еицыхәмаруеит. Ашьапылампылтә турнир мҩаԥыслоит ҩымш. Сынтәа хәышықәса ахыҵит абри ҳтурнир амҩаԥгара. Есышықәса абри амҳаџьырра амш аҽны имҩаԥаҳгоит. Ҳџьынџьуаа ихынҳәыз, аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рхәыҷқәа хәмаруеит ҳа ҳкоманда аҟын. Абри Аҟәатәи акомандақәа ирылоуп, аԥсуа школқәа ирҭоуп, 10-тәи ашкол, актәи ашкол. Шьҭа ара аиит, ара иааӡеит, агәыбылра рымоуп зегьы. Ааигәоуп ианҳаҳа абри аҩыза атурнир анҳамоу, ҳҽазыҟаҵара ҳаҿын, бзианы ҳҽазыҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Динамо ыҟоуп, урҭ бзианы ихәмаруеит, насгьы Алекс цәгьаӡам, Унитигьы бзианы ихәмаруеит аҷкәынцәа. Амҳаџьырцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы аԥсадгьыл ахь ахынҳәреи аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки еиҿыркааит Нарҭаа реиԥхныҩларақәа захьӡу ареспубликатә еицлабрақәа. Урҭ рҽаладырхәыр рылшон 14 шықәса зхыҵуа инареиҳаны агәаҳәара змаз зегьы. Ас еиԥш иаау аусмҩаԥгатәқәа, аицлабрақәа ҳаҽрылаҳархәоит лассы-лассы. Ҳнапхгаҩы Инга Гьаргь-иԥҳа даараӡа ҭакԥхықәрала дҳазныҟәоит, убри аҟынтәи еснагь ҳгәырӷәӷәаны ҳазааиуеит. Иарбан командоу иаабырԥшуа? Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Акыр шықәса ҵуеит инеиԥынкыланы Нарҭаа реиԥхныҩларақәа ҳәа хьӡыс измоу аицлабрақәа ҳтәылаҿы еиуеиԥшым араионқәа рыҟны еиҿыркаауеижьҭеи. Сынтәа уи Аҟәа имҩаԥыргеит. Иара еизнагеит араионқәа зегьы рҟынтә 80-ҩык аспортсменцәа, иара убасгьы иалахәын Шәачантәи атлетика лас азҟазацәа. Гәырҩа-кросс даараҵәҟьа зегьы-зегьы гәахәарыла, зегьы бзиа ибаны, араионқәа зегьы-зегьы еизнагоит. Насгьы ҳара, нас, Урыстәылантәи аӡәгьы адырра иаҳҭаӡом, абра ҳара ҳала абас имҩаԥаҳгоит есышықәса. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟагьы иҵегь еиӷьны имҩаԥаҳгоит ҳәа. Шықәсык зны, ҽааноума, седр ҵыуаноума, Ҭырқәтәылан имҩаԥаҳгар сҭахуп. Сгәы иҭоуп, убри иаҳзыҟаҵар даара ибзиан. Алахәылацәа еицлабуан ҩ-дистанциак рыҟны, аҭыԥҳацәа рзы иаԥҵан 3 километрак, арԥарцәа рзы 5, атлетцәа рзы аҵҟьарҭатә цәаҳәа еиҿкаан Иашҭхәа ақыҭа. Афиниш Гәма адәыӷба аанҿасырҭаҟынӡа инаган, арԥарцәа рыбжьара 5 километрак аҩраҿы зегьы ираԥигеит акырынтә еиуеиԥшым амарафонқәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьоу еицырдыруа атлет Денис Саманба. Я ночью только прилетел из Москвы. Вот переночевал в деревне. Перед стартом прямо я приехал, ну, в Сухум. Мы были на форуме, делегация из Абхазии. Очень было крутое мероприятие, но пришлось его прервать ради этого старта. Он бывает один раз в году, и трасса в этот раз была уникальная. Огромнейшая потеря высоты, 200 метров на 5 километрах. Это очень сложно, огромная нагрузка на квадрицепсы. И каждый, кто финишировал, огромные молодцы. Аҭыԥҳацәа рыбжьара 3 километрак аиԥхныҩлараҟны иреиӷьыз алҵшәа аалырԥшит Шәача ахаҭарнак Елена Грановская. Аҭыԥҳа иазгәалҭеит амарафон дуқәа дышрылахәу, уаҟагьы 42 километра инацны дшыҩуа. Я занимаюсь в Сочи у тренера, и тренер, благодаря ему, он даёт нам возможности участвовать во всех разных подобных мероприятиях. Я доехала наверх, мне было страшно, потому что были собаки, машины. Пустили мальчиков впереди, да, мужчин, и вообще сразу весь страх пропал, и спокойно, классно бежалось. Аицлабраҟны иалкаан аҳамҭақәа ранашьан еиуеиԥшым аноминациақәа рыҟны Рашид Гечба, Леон Берзениа, Нала Бессонова, Дмитри Назаров, Елена Шрамко, Илона Ҳаџьымба. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит, ҳаԥхьаҟа иалҵуазар Нарҭаа реиԥхныҩларақәа Ҭырқәтәыла амҩаԥгара гәҭакыс ишрымоу. Асида Саӷариаԥҳа, Девид Маргиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.